holong nai aslapok si tutu maka holong ia dingolki maka halaso na hurang lobi seret ni rohai ido jumbo rekoti baiko artana boy sinari doi dingganai rohami hasia Kami pemurah-murah bukan kami lagi di rumah orang kami di orang maju orang kami di hamu bulan-bulan kami kami majalah horas ya langsung ke kamu mah ada bubuk kami sa sikit tuhan turun namin naman digari sigat kamu mah kami majalah horas di hamu lain nami sigat hamu jo na binon ni pamuro mo no bari ba muna maka holong ia dingoluki maka halaso na hurang lobi serep ni rohai ido jumbo rikoti bako artana boy so nek rumah kami apa sahaton dulu tangan kamar di hamunan kami majalah horas pengurus kami pasahaton dulu si pangano cuma kata pahani untuk susah si pangano asma rohamna macalo so ada perspektif betul kami meeting dan nova kurang-kurang pengalaman so no penantar pahani di Batama nama kosi pasuna man oras mahamudi nama calon oras matutuhan nama kalian budima nama kubay kita dulu tayo bagas sa scenario dodoan dulu mudah-mudahan kita puluh lopas aso deke simulun kesahat itu asam lihat tujuan ya dong nah kita lamar puru yo apa dari saudara nasta saat maaf pada ujian dari kita maunya mata sama soalnya pe deke simulun kesana bukan kesana kami sama orang anak itu di mana tahu orang-orang itu saya nak berkata kami saya kurang maafin nasional dalam apa bukan adalah Bapa kami yang bertahta di dalam kerajaan surga Allah yang kami sembah di dalam nama Yesus Kristus sungguh kami mengucap syukur terima kasih Tuhan berkenan yang di mana Tuhan sudah hantarkan kami yang tidak sehat selamat di rumah keluarga kami tetap yang mana Tuhan kami akan memulai acara masih mulai inilah awal kali acara pada hari ini biarlah Engkau campur tangan dalam acara kali ini biarlah ini Tuhan yang rindukan Tuhan uli untuk acara kali pada hari ini sebentar Tuhan dari tempat ini kami akan melangkah di dalam suci dengan antara kami anak dan pemain kami untuk menerima pernikahan kudus yang akan dilaksanakan oleh Bapa dalam surga segala kami serahkan segala langkah dan rencana kami berhari kami serahkan Kau berkati kedua kami baik kami berkasirai demikian juga kami mohon kepada Tuhan berikan cuaca yang indah agar kami boleh melaksanakan acara demi acara boleh berjalan lancar acara Papa semua demikian juga acara adat yang akan
sebentar Tuhan. Kami akan memenuhi makan makanan minuman sudah tersegini dalam kami. Kami tahu Tuhan, Engkau adalah sumber dari kami. Kami mohon kedatangan Tuhan, teruskan nama kami. Agar menjadi buatan bagi kami untuk melaksanakan tugas kami sehari ini. Terlebih acara yang akan kami laksanakan. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan memohon. Amin. Amin. Sana pilihan saya sedikit sedikit menuju bagi keluarga siap deke dulu deke bio deke saat sedikit menuju saat kami memberikan di rumah dia melawan katanya lihat mah ada itu beremu mana sirang beremu sirang kasih minum baru bilang kasih minum Roma ho pajonok matuson Asaboi husi pokatako Hatana ulisian pusu-pusu kondasian Haholongan ito diku Terus kalau hatta, asabuyan nam berputu-putu di gereja sebelum acara pemberkatan asabuita hemat waktu dari kanan no sahat begitu hemat waktu ya dan yang kolhat nama kita tuh bagajoran mata lamun buan anak tuh nggak sama tuh angsi dua lalu banyak yang lapor Jadi adalah sebuah kita, seluruh maknanya kita, kita sadar maknanya kita. Tentang lebih alih di mata Jehovah, unanay matumulan itu nupang na sumpanyay. Isudi dengan ibasa balik untuk ekonomi dan nama dan kami di bagason alih Tuhan, lima alih Tuhan. Ang sebulan namin iman na masukay, marukay pemenay, magkasiray alih Tuhan. Di mata Jehovah sebenarnya kami itu bagas ekonomi, tahu macam pasuk-pasuk pakdong saribion siya bagas ekonomi.
marhide-hide na kosomi. Alam niya rin homa na ulaw niya rin Tuhan, siya na mabuloy sa tunabuzukunan no satu ulun arat ng patupan namin di Janggu. Alini bata Jehovah di sude undangan na aligutur namin rin Tuhan. Orang ni patuturun namin itu tengah makatan namin asa homa na utak rohan na sida. Asa buhay itu tengah itu na sida robat dohoti ulaw ni di bukas rasli rohan sakwi. Atong di bata Jehovah. Di na mamulay sa pagsubatkan homa na matutulog ulan di bagas sa rasli rohan sakwi. Kami rin Tuhan. Kami sudah mudang dohami badiado ang goho mulu urasi man Tuhan silsudina halusan nami hasta mahami ali Tuhan menjalo pas-pas ko pinujib na sana magwar mi ali Tuhan di bagasan Tuhan Yesus Kristus batayat kami doho amin asiniro Yesus Kristus do tulong irohan di bata ama dot pasal di perbadia man na mga ranwati dan salutna amin amin. Sogot mana kadua Holok itu orang gabe mubang Rodi ujung ni ngolumi nang mania na ora poko ape hodi abingaki Pas-pasnya nih Rodi saha Ku cintakan rahmat-Mu nyata bagiku, hidupku di dalam tangan-Mu. Sejak pagi ku terbangun sampai ku terbaring, ku nyanyi kebaikan Tuhan. Sepanjang hidupku Kau setia, sepanjang hidupku Kau sangat baik. Nafasku memuliakan-Mu, ku nyanyi kebaikan-Mu Tuhan. Suara-Mu tuntunku lewati api, dalam gelap Kau ada bagiku. Ku tahu sungguh Kau Bapa-Ku dan sahabatku. Ku
setia. Sepanjang hidupku kau sangat baik. Nafasku memuliakanmu, ku nyanyi kebaikanmu Tuhan. Jongjong mahita saluhuda. Pengantin dipersilahkan masuk. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my hands, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You had led me through the fire in darkness night. You are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, Udul mahita. oh, I will sing of the goodness of God. Mar hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Nung ngatatada jala tahapor siay holong ni roha ni debata di hita. Debatado haholongoni jala halak na miad di bagasan haholongon. Ido na miad di bagasan debata. Jala debata di bagasan ibana.
dang adong biar di bagasan holong ni rohai. Nalabas do haholongoni jalan nasorta, dang namangi buru haholongoni, dang tengah jaladang di paburnang-burnang dirina, marada situ tudo haholongane, dang naahut, dang olo pangari mason, dang dipajujur-jujur na jahat, dang las rohana mida hagi duhon, alai toktong do dihalason hasit tongani, saluhut do ditanam rohana, saluhut do dihapor siai, dihirimi jala di taon, dang na olo salpu haholongone. Martangiang mahita. Ali Tuhan dewata amanami na di banua gijang, hodo na mangaturhon pardongan sari peoni, di ida hodo dongan namion, Ebenezer Wiranto Sirait, dohot Miranda Raulina Tapubolon. Ngamarsakap naeng marbagas. Jalan narodo nasida mangido pasu pasum. Atong say tatak manasida di bagasan asi ni roham. Pasu jala ramoti manasida marhite-hite pakkaholongim. Rajai manasida marhite-hite tod di parbadia. Asa mamuka jala marujung di bagasan dame pardongan saripeon nasidai. Tangihom matangi yang namion, ala asi dohot holong ni roham. Asini rohama dihamudoho dame nasian Tuhan dewata amata. Anak na Tuhan Yesus Kristus dohot nasian tondi porbadia. Amen. Huriani Kristus samunak kadongan na hinaholongan suhut paranak suhut parboru. Dohot akan naginokon secara khusus Eben dan Miranda. Hatani debatan nagabi ojahat di punguata dan inilah yang menjadi nats. Pernikahan pemberkatan nikah Eben dan Miranda, yaitu yang tertulis dalam kitab Roma 12 ayat sia sonon madidok di sini. Unang mamar pangasi holong ni rohai hagigihon hamuma najat pareak hamuma nadenggan. Hendaklah kasih itu jangan pura-pura, jauhilah yang jahat dan lakukanlah yang baik. Begitu indah firman Tuhan. Di pagi yang cerah ini menyapa kita khususnya Eben dan juga Miranda. Berpura-pura adalah penyamaran atau suatu penampilan yang dibuat-buat
supaya penampilan seorang itu menjadi seolah-olah. Banyak sikap dan penampilan pada saat ini kepura-puraan yang nampak di hadapan kita, tetapi di balik banyak kepura-puraan, seolah-olah. Jala idu na gudang na masa di perdalanan ni ngolu di hita halak bata. Molo di joloni ba? Wah, na burjua deba perdita si barane na burjua ni. Unang mania pidda sian HKBP sako kentene. Unang baca pitor pidda. Alai holat tudal. So hase ai pitorin. Artinya di hadapan kita dia baik, tetapi setelah tudal boydo pitor masalah. Dasongonido di perdalanan ni ngulu ni hita halak batak. Ayo di punguam margaikan nadabuak kita marparsauran. Hape na gudanga di punguam margayak kana sodomu nuaini. Namar hula marboru, namar pariban, namar dongat tubuh, apalagi namar dongat tubuh. Kepura-puraan. Na burjuad da palak ko siya nui. Songonon. Alay hulat tudal. So haseay. Namun sebagai orang percaya kita diajak untuk hidup saling berdampingan. Dan bagaimana kita di dalam kehidupan yang berdampingan itu, kepura-puraan itu kita jauhkan, tetapi melakukan yang jahat. Di kota-kota besar amang inang pada saat ini hanya mencari status halak batak di kota Jakarta, HKBP. Hari Sabtu tarpasu-pasu, hari Senin dak saja bube nasida. Kepura-puraan banyak sekali. Ruas nih HKBP. Hari Sabtu ne tarpasu-pasu, ditik-tik kari minggu nai, mangaleo kamu leateo belga-belga, ale yang hari Senin dak saja bube nasida. Mereka berpura-pura saling mengasihi di pemberkatan nikah hari Sabtu, tetapi hari Senin sudah cerai. Orang Batak itu amang ina hanya mencari status di KTP, berkeluarga, nikah, asa dapat akan tunjangan na asing. Nah, Bapak Ibu Saudara sekalian, jika kita melakukan kasih yang besar, yang benar, otomatis kita harus melakukan yang baik. Demikian juga dengan Eben dan Miranda. Selama ini sudah melakukan cinta kasih yang tidak di dalam kepura-puraan. Bagaimana kita melanjutkan hal itu di pernikahan nikah ini dan sampai akhirnya mengarungi keluarga. Tulang sirait Lasmaroham di anak mon sutung taringok beho tuaka najului. Bereng ma anakmu doho parumaimon asa gejang umurmu. Suang sonido nang tupar boru tapu bolong. Tetaplah bersuka cita. Tanya kok kamu halau padua. Yang saya lihat di hari Rabu waktu bimbingan pranikah, saya mendalami jiwa mereka. Ebenezer ini bukan hanya ganteng, tetapi dia baik. Yang saya tahu semua marga sirait. Dang na medok ala tulangnya si Barani sirait. Yang saya kenal semua sirait baik-baik, termasuk Ebenezer. Teruskan kebaikanmu amang. Cuman Miranda agak manja sedikit. Jadi kau harus mengasihi dia dengan setulus-tulusnya. Kepura-puraan itu jauhkan, tetapi lakukanlah yang terbaik. Jika itu kalian lakukan berdua, otomatis keluarga kalian tetap terberkati. Amin martangyang mahita. Mauliate rohanami di holi Tuhan. Disude dengan dibasam dohot asini roham. Dipakulingi hohami. Namarlas ni roha di bagasat tikyon. Dinaung hudur ho kami. Anak dohot boru ni huriam. Ebenezer dohot si Miranda. Di paboto hoko tu kami.
asa mangulahon holong ni roha di bagasan natutu. Pasu-pasu mahami, pasu-pasu hatam, pasu-pasu namamuk kapardongan sarepion, Eben dan Miranda. Menjadi keluarga yang setia hanya kepada Tuhan, keluarga yang berbahagia, keluarga yang terberkati, saling mencintai, hidup di dalam kasih, jauh dari kepura-puraan. Songoni manang natorasna, kedua belah pihak sirait dohot tapu bolon. Dinama muka partodongon nasida marhite ulaon di bagasan tikyon. Rahuti manasida di bagasan asin roham tarlumobi di bagasan holong nasian hoy. Damem dame nasumurungima margurasa di tonga-tongani ulaon nami di bagasan tikyon. Di bagasan Kristus Yesus. Amen. Upasatami mapartikian tukor wik sada. HKBP Sako Kenten.
Hamu ale akan apinar hamaul ni debata. Ditahi rohamuna don waeng naeng merbagas. Atong tangihon hamu maju lohata ni debata. Taringot turuhut ni pardongan saripion ni halak Kristen. Dung ditoppa debata jolmai didok iba nama. Dang denggan sasada bawai pujung. Hubahen madi ibana sada boru-boru pangurupi di ibana bahen akupna. Akup ni didok Tuhan Yesus. Ganup na paulakon na niolina iya soalan ni na marmainan na palakup posado. Pangalakup do nang na mabuat nasirangi. Atong na pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni jalma. Songonod do didok debata tu bawai. Hamu akabawa haholongi hamu mapar di hutamu nabi songon Kristus na makaholongi huriyai jalan na mangalehod dirina humok kopsa unang muruk hamu dopak nasida ikon marroha hamu madongani nasida sangak bahen hamu nasida songot dongan panean di hangoluan nasora suda dungi songonod do didok hata ni debata tuak kabur dioloya kaparopuam mabawa nabe songon pangoloina dituhani ai bawaido ulu ni pardihutana songon Kristus ulu ni huriai ikon botor porman toman mardongan halap bohon dohot hademahon ni todi parangen ni boru-borui iman na arga dijolo ni debata dohot dijolo ni jolma atong songon akan namar parangehon hatani debata maham sumolukon parasi ni rohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha maham masih paune unean mahamu dohot masih asi-asian salhut riting ni roha muruk rimas panonggahion dohot pangit cahioni dauma sian hamu alai digicang ni salhut nai masih haholongan mahamu ai ido rahut-rahut ni nasundenggan dungi damen nasiat debata ima mangarajai di bagasan rohamuna jala salhut nabinahimuna marhite-hite hata manang pabahenan toktong mai marhite-hite kuar ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulau atau mga dibegi hamu hata ni debata taringot turuhut ni pardongan saribeoni na manukum maahu noan jumolo diho ale pangoli Ebenezer Wiranto Sirai olo doho makajongjok ko dijolo ni debata na uboto saluhut doho dijolo ni akadongan na pungudison na dipangido rohamdo si Miranda Raulina Tapubolon naniriritmon gabe dongam saripe olo doho makaholongi ibana sian nasa roham doho mangulaho sian nasa gugum huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana naulo doho mangaju-aju dohot hagaleon na tung sumurang parangena jalana sotupa paulahommu manang tadi konommu ibana paima disirang hamatean hamusogot molo naung sadaroham mangoloi saluhut nai dogma alus namanukum maahu dohot diho ale inang Miranda Raulina Tapubolon niriri nisi Ebenezer Wiranto Siraiton bahet dongam saripe na olo doho makajongjok ko di jolo ni debata na uboto saluhut doho di jolo ni dongan na pungudison na dipangidoro hamdo si Ebenezer Wiranto Siraiton gabe sinodok olo doho makaholongi ibana sian nasa roham dohot marpangalaho nature maradopon ibana dohot
marparangehon parangin abadia paboa hala Kristen ho. Jalan naso tupa mahilolong ho. Manak tadi kunemu ibana. Paima disiram hamatean hamusubut. Molo naung sadaroham mangoloy sanunay. Dogma alus. Atong masilehonan tangan siamu mahamu babuahot ni padamu. Naposo ni debata do mabuan hatana tuhamu marhite-hite guar ni debata ama anak dohoton di perbadia do amadok na pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Amin. Sujud. Pelan ya. Hadap ke sana, pegang ini. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu, disedakkan Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Didopakkan Tuhan debata mabohina Tuhamu jala di pasaurhom madamena tutod dimuna. Amin. Selamat ya. Dua lingkungan wisata khususnya mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Kiranya Tuhanlah yang senantiasa membimbing perjalanan kalian, berserahlah kepada Tuhan karena memang Dia yang mempunyai segala-galanya yang kita butuhkan dalam jadi pedoman menjalani kehidupan. Niscaya kebahagiaan akan datang. Soalnya memang Partikian tukor gabungan HKBP Sukajadi. Amen.
de mahita laos tapasahak ma peleatta. Hamu na hinaholongan ni Debata sadarion nunga dipahot Debata hamu lau pasaut lomo ni rohana. Tona ni Debata do pardongan saripeoni. Alani ikon badia bahenom muna pardongan saripeommu. Ojak di holong ni roha gok dame dohot roha nama sioloan. Manok tong mahamu marhapor seaun tu Debata. Pasiding hamu ma uti-utian ni sibolis. Alo hamu manasa najat jala gabi ripe sidok mauliate mahamu tu Debata. Radoti hamu manasa na denggan jala gabi tiruam mahamu tu na humaliang. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami togi hotto pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodo na puna harajao. Dohot hagogoon rodi hasangapos saleleng-lelengna. Amen. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani Debata ama. Dohot parsoran ito di perbadiema madongani hamu. Amen. Sialu upasa tami ma tupai dua ni hasuhuton sian suhut paranak mandok hata huhuasi tujolo mahamu amang bisa Tamama tutu tadok moliate tua mata perdinggan besi. Diala asidot holong rohana nama dongane mengiring-iring kita sahak ditikyon. Terlumobi matutu di acara pamasu-masuan perbagasan ni anak dohot parumain naming. Nahu persangapi hami dihamu amang pedita sibarani dohot sude perhalado nang panguluan huria na terlibat di dalam acara on. Moliate matutu di pakubasyon muna di acara ta sedarion. Moliate ma saya di pasu-pasu Tuhan ma amang pelayanan muna. Saya di pasu-pasu Tuhan ma tong-tong do ruas muna di gereja HKBP Kenten Anugrahon. Mangidu hami Tuhamu amang padita asa tong-tong buat kamu di bagas tamiang keluarga na baruon asa gabe keluarga na hasea gabe keluarga sitiruon di jolota tarlumobi ma di jolo ni Tuhaning. Nari pinarsangapan nami dongat tubuh nami dongat sahuta boru bere ibe bere nang suang songoni ale-ale nahu haholongi hami. Tarlumobi ma tutu dihamu hula-hula nami Raja Nainggolan tulang suhu nami Raja Sitorus tulang rorobo nami Manik Raja. Mulai matutu di pasat roha nami Tuhamu dihamu nama kalong hami dileau kamu do tiki muna ima di nama ngadopi pak acara pamasu-masuon perbagason ni anak dohot parumain nabi dison. Mangidu hami tutu gomos Tuhamu tong-tong mabuak kamu di tamiang keluarga nabaruon asa keluarga situruo mau dijolota tarlubomi ma
di jolo ni Tuhanin. Sian serep ni rohanami, mangido hamu tu pangulia ni huria nami. Suang ni sudi hamu gokon nami na adong. Saya acara pamasu-masuonon, asarap udur mahita, borhat tu gedung naung disiapo kami, ima gedung sopo jambur. Di simanon ita mangan indahan nalas, dohot minum air si tio-tio, naung pinarade ni hasuhuton. Dohot melanjutkan acara adat sesuai acara tas sadarion. Mulai ate matutu di pasahat hami di haradion ni rohamuna, mato mulai ate gudang mahami tu hamuna. Butima. Oras marita sa luhut na. Parjulo mataruk mo ate tuduhat na partiga basay. Ala asi dotong ni rohana diringirin tala ito gudangi do tordita. Ima dinaro hita marpungu tubaga joro ni tuhaton. Ima din mga dupi acara pamasun-masun ni buru nami dohot hela nami di bagasa sadarion. Nang mardala dohot denggan. Sudah yalani asli rohani tuhatta. Mulai terupa sahatami tu sudah huria ni HKBP anggota huria ni HKBP do parhalado HKBP sako kenten. Ima diala keralan hati muna amanginang na mga liat tempat tu hami lao mga kadat saraon di bagasa sadarion. Terlumui may itu amat tapat dita si Barani nang memimpin acara perbogasun ni buru nami do hotela nami nung mardala do denggan mulai ate mamang siagya matutu laptu denggan na pakobasyo muna di huriaton laptu majuna huriot tu jolwanon soksoni marhita na martiruhot tapubulon dohot ang iduli nami silahi do ngasawal to stopul buru bere ibe bere do ngasahuta ale-ale do sude ruas ni huria HKBP suka jadi dohot parhalado narong di tempaton dohot ruas ni huria HKBP sako kenten amanginang mauli ati pasahat tami tuhamuna di sude radio ni rohamuna ro mga dupi acara di bagasan sadarion tarlumuy madihamuno parsangapi hami hula-hula nami Raja Sianipar Raja Siburian tulak suhut nami Raja Sianipar tulang rorobok nami Raja Nenggolan hula-hula na Raja Lubat Tobing mulai hati pasahat tami tuhamu amang raja do inak suripada nunga radero hamu ro tu bagas doro itu haton imber na mga dupi acara pamasumasun ni buru nami do nanay kelanami mulutong arong dope ditong atong-ata manginang nasutakas mandapo udaga siya kami hasuhuton balang somba udang at tuhamuna sa luhut na duksidungan non haruar hita siya bagas doro itu haton asarap udurum mahita tuinganan nok pinarade ni hasuhuton ima di gedung serbaguna sopogodang jambur di jalan Soekarno Hatta ima relau pehut-ihut mengadopi acara ujuk bolon baru nami dohot nanda kelanami jalan yang majalo dohot pasahat adat nahobar tu paradatun di sihabata hotai Jalos di sim mahita manginang mardaw pugu ima di mga hindahan nalas minumak si tiyo-tiyo lang pinarade ni hasuhuton sayang giya matutu di batir duhatta sudi lakata hipasita satu mangulaw di batir sudi anon ulaw ni satu na bangujungi so ngani maja na woy pasahat tami tuhamu manginak toktong mahita di bagasa kahipason mauliate Kami bersyukur
atas rancanganmu yang terbaik dan terindah bagi kami. Kau memberkati kehidupan kami, melimpah dengan kasih dan anugerah. Kami bersyukur atas rancanganmu yang terbaik dan terindah bagi kami. Kau memberkati kehidupan kami, melimpah dengan kasih dan anugerah. Kami dan seisi rumah kami bersehati untuk terus memuji, menyembah-Mu Yesus Tuhan hingga akhir, bahkan sampai keturunan kami. Hidup kami milik-Mu ya Tuhan. Kami bersyukur atas rancangan-Mu yang terbaik dan terindah bagi kami. Oh, Kau memberkati kehidupan kami, Melimpah dengan kasih dan anugerah. kami dan seisi rumah kami bersehati untuk terus memuji, menyembah-Mu Yesus Tuhan hingga akhir, bahkan sampai keturunan kami. Hidup kami milik-Mu ya Tuhan. Hidup ini milik-Mu, Cinta ini milik-Mu. Kami dan seisi rumah kami bersehati untuk terus memuji, menyembah-Mu Yesus Tuhan hingga akhir, bahkan sampai keturunan kami. Hidup kami milik-Mu ya Tuhan. Untuk terus memuji, menyembah-Mu Yesus Tuhan hingga akhir, sampai keturunan kami. Hidup kami milik-Mu, Cinta ini milik-Mu, semua yang ku punya milik-Mu ya Tuhan. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have
have left.